E pa neka, baš mi je drago što si položila B1. Pa to snaha, ma čestitam joj, nek je položila. Ma ne maš rukom na mene, ak tu udarim sa ovom džezvom. E nek smo i taj problem riješili, uglavnom ja ću doći po tebe pa onda dođeš ovdje kod mene živjeti. Ma snaho ne dolazi uopšte vamo dok te ne vjenča. Šta je s tobom, šta se dereš? Pa šta ti misliš gluho bilo, pa ni ona auto, da ga probaš pa onda ga opet da vratiš ako ne valja. O čemu ti, Bono, šta pričaš ti, kakvo auto? Snaho draga, poslušaj ovu budalu Ajšu, ne dolazi uopšte vamo na probu, ili da te vjenča ili nikako. Ma de ti gledaj svoja posla, pusti mene i nju kraju. Čuj to, dođu ovdje živ kod mene, gluho bilo, pa šta ti misliš klempo klempavi, ožen se jednog dana više. Pa žensko glava, pa nećemo mi tebe pitat kako ćemo živjeti i šta ćemo raditi, jel tako dušo? Ja najlakše tako, sestra uvijek ispadne budala. Dušo draga, nemoj ti nju slušat, pusti moju sestru kraju. Haj ja tebe posle zovem kad sam sam, hajde ljubim te. Znaš šta, neću s tobom da se svađam. Pa šta ti dobacuješ vamo? Starija sam od tebe, ima tako kako ja kažem, ima da se oženiš, žena je na svojim mjestu. Ja sramotu neću, gluho bilo. Pa naravno da ću je vjenčat, pa znam je već odavno i znam kakva je žena. Ama ljubite sestra, jest mi draga, pa šta mi prvo vadi živce, gluho bilo. Samo ovdje ne možemo biti, mali je nam stan ovdje. Ništa ne brini, našao sam ja stan puno veći od ovog, pa onda lijepo živimo svi zajedno. Ma pametan si ti, pa vidi smo da smo brat i sestra, a ti žujo sama sada perigori čisti, haha.